Hamdan wa syukran lillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullah, innallaha khabirum bima ta'malun. Nan kito hormati Bapak Ketua Kemakmuran Masjid, anu namonyo? Muslimin. Masjid Muslimin Jorong Kayu Tanam, Nagari Labuah Gunuang, Kecamatan Sago Halaban. Nan kito hormati Bapak Wali Jorong, seluruh pemuka-pemuka masyarakat, baik petinggi adat maupun petinggi agama. Yang kita tinggikan di Minang ini, dianjuang tinggi, diamba gadang, baliau tu lah niniak mamak jo alim ulama. Kito doakan baliau niniak mamak jo alim ulama ko sehat wal afiat. Nan indak kalah pentingnyo, samo jo ibu-ibu batanak jo pariuak dulu, tatagak tungku sigi tigo atau batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik, masaklah nasi kambang bungo limau. A nama baliau tu? Baliau tu alim ulama, niniak mamak jo bundo kanduang. Kalau dalam suatu acara bundo kanduang ndak ikut serta, maka acara itu hambar. Karena apa? Bundo kanduang ko lah baliau sabuik di Inyiak Wali Nagari tadi, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, kok lapa kami tampek mintak nasi, kok auih kami mintak minum aia. Ah, kalau ndak ado ibu-ibu, baa caronyo? Maka dengan adanya bundo kanduang, dunia ini terasa sangat indah sekali. Tapi nama bundo kanduang nan taat beribadah, yang selalu mendidik anak perempuannya menjadi anak salehah, yang hormat kepada suami dan orang tuanya. Saya doakan dunsanak-dunsanak ambo, kamanakan, adiak, sadonyo kito nan hadir, nan barado di Kayu Tanam ini, orang-orang yang hormat kepada kedua orang tuanya. Amin. Ibu-ibu, bapak-bapak yang terhormat, yang saya muliakan. Alhamdulillah, kalau kito liek, tadi lah dipublikasikan oleh Pak Basyiruddin, sajak dari lua Masjid Muslimin nan sadang dibangun ko. Nanti kalau sudah keluar videonya, maka foto masjid ini akan keluar. Ah, maka melalui grup kita, kita kirim bangunan itu kepada saudara-saudara kita yang hidup di rantau. Kami juga begitu, Bapak-bapak. Kalau bersinergi orang kampung jo orang rantau, maka sesuatu yang kita bangun di kampung ini akan cepat selesai. Kenapa? Urang awak ndak ado nan marantau Cino doh, Pak. Ka langik tabanglah bangau, raoknyo ka tanah juo, rasuak ndak lupo jo jariau, tunggak takana jo sandinyo. Asalkan dia diberikan rezeki yang lebih dari kebutuhan, pasti dia teringat kampung halamannya. Maka kita jagalah silaturahim, ukhuwah Islamiyah, persaudaraan, jembatan hati antara kita yang hidup di kampung dan saudara-saudara kita yang hidup di rantau. Mudah-mudahan Allah melancarkan pembangunan Masjid Muslimin ini. Amin. Kalau bapak dan ibu sasuai jo ambo, mambangun musajik ko ndak paralu cameh doh, Pak. Baru tu, bahan bangunannyo ado di toko. Yo, pitihnyo ado dalam saku jamaah. Nah, itu sini. Baa caro manggaet pitih jamaah ko? Bab itu, Pak Ustaz, manusia pada umumnyo, Pak, sebagian besar, ya kan, ndak sadonyo doh, itu masaknyo masak buah manggih. Manggih lebarana ka banyak buahnyo, nampak ndak dari bawah? Indak, daunnyo labek, jadi manggih mandokan buah. Ado ndak nampak di basuo dek Apak manggih samasak-masaknyo jatuah sorang? Ndak ado, Pak. Kok ado nan jatuah sorang tu, atau lah abih ditupai saparo tu mah. Karano tupai nan manjatuahan. Iya kan? Tapi kalau masak buah durian, itu tangga satampuaknyo. Ah, mako manusia jamaah ko banyak masak buah manggih, dijuluak-juluak dulu, baru mangkonyo jatuah. Jadi malam kini, dalam rangka kita menyambut, memuliakan tahun baru Hijriah 1447 Hijriah, ambo ingin maungkai-ungkai saku masarakat nan bajaik ko. Lain ndak, Pak? Nah, ambo maaponyo jo pandangan agamo, bukan ka mangaruak saku jo tangan. Ya kan? Ah, kito caliak dulu, kalau awak mambangun. Kami sadang mambangun lo, Pak. Taruih kas tu minus. Kini minus 300 juta. Tapi pambangunan tu jalan. Tukang bakarajo. Nampaknyo di masarakat ko, Pak, pitih-pitih musajik ko kalau disimpan di bank, tu nyo kecek an awak mampabungoan pitih. Jadi dalam mambangun ko bia minus taruih, tapi pambangunan jalan. Kalau nampak pambangunan jalan, baru manusia ko namuah mangaruak sakunyo. Ya kan? Ah, jadi jalan terus. Ko bara tahun baru, Bapak? Alhamdulillah, 2 tahun, ya kan, di kampuang, di kaki Gunuang Sago, lah sudah musajik 2 tahun sarupo iko. Ambo doaan urang nan masuak pitihnyo ko, masuak sarugo sajo. Di Padang ado jo urang nan sabanta mambangun musajik ko, Pak. Urang kayo. Nyo kayo, nyo bangun musajik surang. Artinyo surang lah dapek pahalonyo. Ha. Kalau awak basamo-samo ko, basamolah awak dapek. Ya kan? Dan kita bangga karena bersatunya kita, karena berjamaahnya kita berdiri masjid yang megah nanti di Kayu Tanam. Alhamdulillah. Kito kaji pahalo nan paliang saketek, ya. Kato Allah di dalam Al-Quran, "Man jaa bil hasanah," barang sia nan mambuek satu kebajikan. Satu tu bara bahaso awaknyo? Ciek. Ciek kebajikan nyo buek, ya kan? "Falahu asyru amsaliha." 10 balasan yang diberikan Allah dari satu yang dia bikin tadi. Ya kan? "Wa man jaa bis sayyi'ah," barang siapa yang mengerjakan yang buruk, "fala yujza illa mithlaha." Tidak dibalas oleh Allah kecuali seumpama yang dilakukannya. Kalau ciek awak mambaleh nan buruak, mangarajoan nan buruak, Pak, dosonyo ciek lo nyo. Jadi, kalau duo, baru duo lo. Kalau 10, baru 10 lo dosonyo. Diuleh dek Allah ayat tu di ujuang, "Wa hum la yuzlamun." Allah tidak mau menganiaya umatnya. Jadi, kalau umatnya berbuat buruk, dek masih sayang jo Allah ka umat tu, ciek dosonyo. Iya kan? Tapi kalau berbuat baik, 10 pahalanya. Kenapa? Wa hum la yuzlamun. Allah ndak amuah maniayo awak. Jadi, nan acok maniayo awak ko sia? Diri awak. Contoh nan dikecekan Pak Wali tadi, nikah siri. Siri tu kan lah jadi bahaso sahari-hari se awak kini. Tapi nan aratinyo bana lai tahu ibu tu? Nikah nan dirasiokan. Jadi, ndak ado saksi, ndak ado sagalo macam. Iya kan? Sir. Nikah ko indak ditabang kayu di rimbo, disusun kayu di pagu, ditinggang pulo malah ameh, dek ameh sagalo kameh, dek padi sagalo jadi. Padi siarang rambaniahkan, dikaka jo ujuang jari, janji bakarang bamuliakan, padan baukua badapati. Ha. Datang niniak mamak urang Caniago atau urang Sipanjang ka rumah niniak mamak urang Salayan. Manga? Maminang dulu. Iya kan? Lah masak siriah di carano, ditabang batang cumangko, diawah dengan baliuang, basi nan datang dari apa, kapak panabang patah tigo. Asa karakok dahulunyo, julai gagang manuju junjuang, niaik nak jadi siriah bana, cinto lah lamo ka carano. Lah cocok, kemudian baru ditakuak ari. Ah, sudah tu, pabilo ari manikah, sia nan ka manjapuik marapulai, sia ibu-ibu nan maanta nasi mangawani anak daro ko ka rumah mintuo, ndak baitu? Ah, kalau nikah siri tu, lai ado itu. Mamaknyo se ndak tahu doh. Ini bapak-bapak. Jadi kini urang kalau ado di karajoan urang, ah, tu lah elok se. Ado lo ciek lai ajaran Syiah, nikah kontrak namonyo. Iya kan? Abih ko kalau lah pai nyo, hanyo carai lo bini nyo ko lai. Jadi salamonyo karajo sinan, nikah kon, ado ndak urang kayu tanam nan namuah dinikahi kontrak ko? Ado? Kalau ado, mati se lah lai. Pado badoso. Iya kan? Jadi, kalau dahulu di Minangkabau ko, Pak, a nan ka dibuek urang manuruik alua jo patuik, a nan biaso se lah, jan nikah siri. Kalau ka dinikahi seorang perempuan yang baru cerai dengan suaminya dan sudah idah dia 3 bulan, lihat dulu surat dia cerai tu. A namonyo di urang awak? Surek kuniang. Ado padusi kini, alun sampai idahnyo lai, anyo lah nikah lo baliak. Allah mensucikan kita, tapi kita mengotori diri kita. Ibu-ibu, oh ibu-ibu, ba mangko dinantian sampai idah padusi sudah carai jo lakinyo, atau lakinyo maningga, ba mangko idah dulu, ba mangko ndak buliah se nikah? A sababnyo? Andaikan lakinyo sabalun manikah, sabalun carai, atau sabalun mati, bergaul jo inyo. Aratinyo bergaul suami isteri, ya kan? Dinantian 4 bulan tu, kalau hamilnyo, berarti itu anak suaminyo nan maningga tadi. Ah, itunyo, buliah jaleh sia bapaknyo, sia katurunannyo. A nan nyo jago dek Allah tu, kesucian diri kita. Iya kan? Nah. Tapi kalau lansuang se awak nikah, sudah carai tu, bibit nan tingga di rahim tu, bibit suami lamo. Kemudian, kaum muslimin lah gadang paruik, kecek suami awak nan baru ko anaknyo. Kabatulan anak ko padusi lo, Lah gadihnyo nanti, ya kan, anak tu dapek jodohnyo, dinikahan dek wali nikah suami awak nan baru ko, padahal bibitnyo bibit suami nan lamo, lai sah? Bazina se anak awak tu sapanjang tahun. Jadi, nan biaso-biaso sajolah anak-anak ambo, jan kalian nikah siri jo. Lai tadanga di kalian tu? Nikah nan resmi sajolah. Ado lo ciek lai nikah lari. Sadang nikah duduak sajo ndak aman. Apo lai nikah lari. Jadi kini banyak nan ganjia-ganjia. Itu tajadinyo di Minang. Ya kan? Di Minangkabau, nan dikecek baliau tadi. Antaro adaik jo sarak, sanda manyanda, sarupo aua jo tabiang. Tapi orang yang punya adat itu yang telah melanggar. Adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah, kan baitu? Kini adaik basiarak, urang baulah. Itu namanya. Ya kan? Nah, kito taruihan curito awak mengenai infak tadi. Tu tasambia satunyo. Tu manyampaian pasan Pak Wali Nagari supayo kalian jan nikah siri jo. Jaleh-jaleh. Iya kan? Nanti akan datang peraturan. Iya kan? Awak kalau tatangkok baitu, ndak malu awak? Itu malu tacoreang di kaniang, kok tacoreang di pungguang, bisa disaok jo baju. Pi tacoreang di kaniang, jo a ka disaok. Nah, kito taruihan curito infak untuk pambangunan musajik. Tadi lah dibayangan dek anak ambo pangurus, masiang-masiang nan ado ko para jamaah, lah ado urang manangguang. Gitu kan? Tapi lah sadonyo alun. Ha. Bara baru nan ditangguang urang tu? Ha, 7 juta. Kalau iko musajik ka disudahan sabana rancak, wah. Iko kaum muslimin banyak biayanyo lai. Tapi pitih ko ado dalam saku jamaah. Nan ka dibali ado di toko bangunan. Ha. Kiat-kiat ko nan ka kito cari. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, ada dalam ayat lain, "Masalul lazina yunfiquna fi sabilillah." Perumpamaan orang-orang yang menafkahkan hartanya pada jalan Allah. Kalau ustaz nan mangaji ko, ndak baa diasiangan aia ko doh, Pak. Jan dipadia se nyo kariang lakuangnyo. Urang nan duduak ko iko se lah. Aia putiah se jadinyo sagaleh gadang, nan ngilu-ngilu kuku. Jan aia karan di tampek baduduak tu lo diambiak. Ya kan? Ya kan? Aia putiah. Ya kan? Ya kan? Sababnyo ka mangecek panjang se lah, bia kurang sajam. Ha, tu paralu, ah. Yo. Perumpamaan orang-orang yang menafkahkan harta mereka pada jalan Allah, kamathali habbah, seumpama orang yang menanam satu biji. Jadi, bahaso Arabnyo habbah. Dipindahan ka bahaso Indonesia, gabah. Dipindahan ka bahaso Minang, tampang, bijo. Jadi, nan satu bijo ditanam tu, habbah tu, ambatat sab'a sanabil, tumbuahlah nyo tujuah tangkai. Iya kan? Jadi, nan sabuah ditanam tu, tujuah tangkai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Pada setiap tangkai ada 100 biji. 7 kali 100 bara? 700. Yang akan dipahami, indak pahalo sajo dapek sabanyak tu, tu doh, Pak. Pitih awak nan kalua tu diganti dek Allah sagitu. Ndak ada, bapak-bapak, orang yang pemurah yang jatuh bangkrut. Urang nan bangkrut tu urang kikir, Pak. Kalau tahu Apak kikir, di Minang kikia namonyo, tu urang tukang, urang bengke banyak makai. Nyo kasek sapanjang gua, urang lain nyo gosoh sampai licin, nan inyo aja nusak. Ah, tu kikir. Ah, tu kikir. Manarimo se nan namuah, mangaluan ni indak. Benarkah orang yang pemurah tidak akan bangkrut? Tahun 85, Pak, ada saudara kita dari Pulau Jawa, nyo merantau di Padang. A galehnyo, Pak, nyo manggaleh bakso basandang tu. Di katidiang, tu nyo pakai lonceng, cek, pakai lampu minyak tanah. Ah, nyo lua lonceng ko taruih. Bakso, bakso, bakso. Namun, walaupun nyo manggaleh bakso, rumah-rumah buruak nan nyo kontrak, tapi nyo tatap manabuang untuak disarahkan bagi anak yatim jo pakir miskin satiok ari rayo. Pancariannyo minim tu nyo, Pak, tapi labonyo tu saketek nyo labuang taruih. Ya kan? Akhirnya, kaum muslimin, Allah menepati janji tu. Diagiah dek Allah ilmunyo mambuek bumbu, Pak. Bumbu ko. Kiro bumbu tu laku. Ndak tabuek-buekan. Akhirnya dia mencari anak buah, nyo buek pabriknyo di Tunggua Itam di Padang. Iya kan? Alah pakai pabrik tu nyo, laku bumbu tu sampai ka Brunei, sampai ka Thailand. Iya kan? Akhirnya tukang bakso tu kayo. A manga nyo nan partamo dulu. Sairiang jo di kampuangnyo, jo di nagari awak. Di kampuangnyo nyo rehab musajik, di Palinggam nyo rehab musajik. Ado Surau Buluah namonyo di Palinggam Padang tu, di tampeknyo tingga tu, ah, tu nyo bangun. Tapi nyo ndak pitih nyo sarahan ka pangurus tu, Pak. Nyo bali bahan sorang, nyo bao tukang dari Jawa. 3 bulan, Pak, siap musajik. Dengan biaya ketika itu lebih 4 miliar. Hanyo tukang bakso tu, Pak, tapi tambah kayo. Kemudian bumbunyo itu bertambahlah laku. Nampak lo dinyo musajik ciek lai lah buruak di Pamancuangan. Pamancuangan jo Palinggam tu, Pak, samo jo awak siko ko. Ah, tampek ambo mangaji siang tadi. Rageh Bukik Sakumpa. Badakek-dakek kan, yo. Ah, nyo bangun lo musajik tu, Darussalam namonyo. Abih lo pitihnyo 6 miliar. Itu ado Musajik Raya Pasa Gadang. Ah, musajik tu lai rancak jo baru. Nyo parancak. Bangun lo. Sudah tu ado lo namonyo Surau Papan. Di nagarinyo antah bara musajik nyo buek lai, antah bara rumah tahfiz, antah bara panti asuhan. Namun dia tidak pernah bangkrut, batambah kayo, Pak. Nan karanjang misonyo tadi, pariuak misonyo tu, Pak, ado je di rumahnyo. Ado awak kadang-kadang, Pak, dapek se oto baru, oto usang ko batinggaan se di laman. Samo jo urang awak babini, nyo di rumah bini baru se nyo. Nah, lamo nyo tingga, anak banyak sinan. Ya kan? Nah. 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 Basobok lakinyo tu di simpang halaban tu dek bininyo. "Da, anak awak banyak siko, Uda ndak pulang-pulang. Ambo ndak malarang Uda babini doh. Karano buliah dalam Islam." Kamari se mancaliak, Bu. Bu. Itu kopi tu untuak ambo, ndak untuak ibu tu doh. Iya kan? Jan mancaliak jo ka sinan. Kamari se mancaliak. Ya. Jadi bajuluak tu baru jatuahnyo. Ndak masak buah manggih je. Kok indak, ndak ka nyo latakan aia ko sajak tadi. Ya. Minum bocek lo deh. Kaum muslimin, Jadi, orang yang membawa hartanya mati, ado, Pak Ustaz? Ado. Siapa yang membawa hartanya mati? Orang yang menginfakkan sebahagian hartanya itu sebelum dia mati. Itu tabawo mati tu. Tapi kalau nan dipositokan di bank, barupo taranak nan kito paliaro, atau kabun sawit nan kito lapeh urang baladangnyo di Riau, itu alun tantu punyo awak. Iya kan? Jadi yang telah terinfakkan ke jalan Allah, itulah nan samo jo awak nan dibawo mati tu. Iya kan? Sekarang bapak-bapak misalnyo ado pitih, dakek perguruan tinggi universitas, ado tanah awak sinan. Dibangun rumah kos, kan rancak tu. Masukan untuak mahasiswa nan tingga di sinan, dapek se dek awak gak 20 ruang rumah tu, ciek ruang ampek dipannyo balenggek. Itulah banyak masian pitih tu. Iya kan? Tapi ndak ada dikeluarkan apa yang diberikan Allah itu untuk jalan Allah. Hanya sekedar dunia itu yang dapat. Ah, kalau untuk masjid ini kita keluarkan, itulah yang kekal bersama kita. Namanya sadaqah jariah. Kalau apak jo ibu kayo mambangun hotel, ndak hotel syariah doh. Ado urang bapasangan ka sinan, nyo ndak suami istri, lalok di hotel apak tu, bazina nyo, itu dosa jariah. Dosa jariah. Ha. Jadi, kok ado jo nan ka mambuek hotel, hotel syariah lah. Ya kan? Orang yang tidak suami istri, ndak boleh tidur di sana sekamar. Kalau ada orang berdua-dua seperti itu, ya kan, harus pakai surat nikah. Itu. Ya kan? Jadi, ibu-ibu dan bapak-bapak, ada pahala jariah, ada dosa jariah. Nah, kalau ke masjid ini, ini jelas pahala jariah. Musajik ko nanti misalnyo, Ustaz, lah usang lo nyo tuka lo di urang baru, lai ndak ilang wakaf awak. Ha. Iko banyak lo pandangan urang gaek nan picik mode ko, Pak. Kalau baitu tu ndak ka dituka-tuka di musajik tu. Musajik batok ijuak tu nan dibuek urang sajak dulu. Dindiangnyo tadi. Iya kan? Yang mencatat sadakah jariah tu sia? Malaikat ndak akan pernah hilang itu, walaupun masjidnya sudah masjid baru. Karena orang yang membangun dahulu ada catatannya oleh malaikat. Mengalir pahalanya terus, walaupun bahannya yang tidak dulu lai. Ya kan? Jadi, pakaro awak basidakah, bainfak, bawakaf ka musajik ko, Bapak Ibu, jan dipahami pahalo se dapek. Pitih awak tu dibaliakan dek Allah baliak. Kini batambah kayo tukang bakso tu. Tapi kalau apak caliak gayanyo, ya kan? Para jamaah, ndak tahu awak basonyo urang kayo. Nyo biaso-biaso sajo. Sabab nyo ndak ganteng bagai. Urang kalau ganteng, Pak, bialah bansaik nah nyo nyubuik pakai rancak takicuah jo awak. HP nyo ambiak duo tu, HP rusak sajo duonyo. Pacik tu ah. Tapi nyo gagah. Ini kaum muslimin. Takicuah jo awak. Ya kan? Ha. Tapi kalau urang ndak ganteng tu banyak pitih, Pak. Ndak tahu awak. Gaya biaso-biaso sajo. Ada, biasa-biasa saja. Nah, itu. Jadi, rajinlah kita berinfak. 600 kali lipek, 700 kali lipek. Pitih awak diganti, pahalo baitu pulo. Nah, kalau Nabi mangecek, sia nan mambangun rumah ibadat di dunia ko, sagadang sangkak buruang. Nah, kan ndak ka mungkin sajo tu doh, Pak. Sagadang sangkak buruang musajik, lai ka tamuek awak jamaah sinan. Ndak. Tapi itulah umpamanya, kata Nabi, akan dibangunkan oleh Allah rumah di sorga baginya. Pitih awak di dunia dibaliakan, awak ndak akan pernah bangkrut, di sarugo dibangunkan pulo rumah. Ah, sekarang kita ambil suatu contoh, Pak. Contoh. Kalau urang Palinggam nan ambo kecekan tadi, Pak, itu nan tajadi kini. Nan tajadi dulu, ada menantu Nabi, juga sepupu beliau, juga sahabat beliau. Itu namanya Ali bin Abi Thalib. Hidupnya miskin. Ada menantu Nabi, orang kaya, sekaligus sahabat beliau. Namanya Utsman bin Affan. Itu orang kaya. Salah satu sumber dana di zaman Nabi. Kalau Nabi tu pergi keluar daerah berdakwah, ado namonyo diistilahkan dek urang kini konsumsi, akomodasi, transportasi. Ah, itu Utsman tu nan manangguang. Duo partigo aratonyo untuak agamo, Pak. Ndak 2,5%. Iya kan? Tapi minantu Nabi Ali tu miskin. Ah, kenapa Allah menjadikan dalam kehidupan Nabi serupa itu? Supayo ditiru dek awak. Apak nan lah mancubo baminantu, lai samo se ekonominyo minantu awak tu? Eh, ndak. Sarupo jo kami ko, minantu urang dulu. Kami pegawai. Pegawai ko bapak-bapak, ah, namonyo tu, iyo sagadang gaji tu lah, ndak ado tambahan. Ya kan? Tapi kalau urang manggaleh, bapak-bapak bisa kayo. Pegawai ko malah kalau lah sudah pensiun, Pak, lansuang bagabuang jo PDIP. Penurunan daya ingat dan penghasilan. Atau itu jadi pegawai. SK tagadai kutiko dinas alun tatabuih. Awak lah pensiun. Anak ado jo batigo lai nan alun basuami. Ah, pitih lah habih. Ha, itulah. Jadi beda-beda kehidupan kita ini. Tapi Nabi samo se sayangnyo nyo. Ah, itu nan ka ditiru dek awak. Di apak kalau ado minantu kayo miskin, samo se lah sayang awak. Sabagian urang Minang, Pak, kalau lai kayo minantunyo, Sutan Palindih, ceh. Ah, kalau lah bansaik, Setan Nibilih, ceh. Ndak boleh seperti itu, ibo atinyo. Kalau kita sebagai mertua, banyak mata pencaharian kita dari menantu, inyo dibantu, Pak. Namonyo marak bareh ka gantang. Bareh ka gantang tu ka jadi tanak, jadi nasi. Nasi nan ka dimakan dek istrinyo jo cucu awak. Iya kan? Maka kita sampai mati bisa membantu anak, berpahala kita. Jadi, ndak buliah awak maarokan baleh jaso dek anak tu, Pak. Kalau anak tu sandiri takana dinyo baitu, nyo kayo, alhamdulillah. Nah, kini ambo tanyo, Pak, Pak. Nan baranak banyak samo jo ambo, limo, anam, tujuah, kan sakolahnyo tu. Apak manyakolahan anak tadi kan banyak biaya. Ambo kalau ambo etong, Pak, anak ambo nan limo tu kuliah, bisa mambali oto baru tigo. Biaya abih untuak kuliah tu. Alun biayanyo baralek lai. Ah, partanyaan ambo, pitih awak nan abih untuak itu tu, bapasalang atau baparagiah? Jawablah, jan naniang tu, eh. Baparagiah? Iyo. A bedanyo baparagiah jo bapasalang? Kalau bapasalang, tu harus dibayia baliak. Kalau paragiah, abih hak urang nan maagiah, lah pindah ka urang nan diagiah. Ndak buliah dimintak lai. Ah, kadang-kadang anak nan kito biayai sakolah ko, Pak, dapeknyo kayo gadang. Tapi awak ndak takana dinyo doh, kecek urang Suliki, inyo jadi sumando masuak lukah. Nah. Ambo salamo ko, Pak, nan tahu urang sumando ko ampeknyo. Sumando niniak mamak, sumando lapiak buruak, sumando kacang miang, sumando lango ijau. Kiro di Suliki nyo tambah ciek lai. Ado ciek lai, Ustaz. Ah, urang sumando masuak lukah je. Masuak murah, kalua ndak pandai lai. Jadi, anak nan kayo ko takuik Di bini, ndak takana-kana awak dinyo doh. A nan kecek ibu jo apak, iyo kan? Ndeh, nak ai. Jo pitih basalang waang den sakolahan dulu, nak. Siang bapaneh, malam barambun den. Iyo kan? Kaki jadi kapalo, kapalo jadi kaki. Kini ndak mambaleh jaso ang ka den doh. Kalau co itu kecek awak, baparagiah awak tu bapasalang. Ha, bapasalang. Jadi, kalau ado anak lupo jo awak sarupo itu, Pak, biaso sajo tu nyo. Jadi, kaum muslimin, jan ditokok-tokokan ka anak ko. A nan tajadi di awak, tarimo sajo. Karena kita ndak diminta menuntut balasan, harus mangambalian ka awak baliak. Indak. Pakaro anak ndak takana jo awak, itu urusannyo jo Allah pulo. Apokoh badoso seorang anak melupakan ibunya? Ya, berdosa. "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana." Jaleh Allah maingekkan seperti itu. Wahai manusia, Aku perintahkan engkau menyembah kepada Engku saja. Berbuat baiklah kepada kedua orang tuamu. Awak kini jadi bapak, dahulu jadi anak. Iya kan? Ah, begitu akan berlaku sepanjang masa. Iya kan? Jadi, ka anak jan mintak baleh jaso, didoaan buliah. Ya Allah, lunakkanlah ati anak ambo, ya Allah. Rasonyo lah bara bulan nyo ndak datang-datang ka rumah, bah. Ha. Ado lo sabagian anak, Pak, ado induaknyo bapasan ka urang lain. Deh, kawan ang, tolong kecekan yo. Ndak ado nyo mancaliak ambo. Ah, kecek anak ko, lai ambo mancaliak jo badan yo indak, tapi kan ambo bakirim pitih taruih. Ah, kecek urang tuonyo ko, angku kapalo mandi angin, maracak kudo ka galanggang, bukan tu ambo arok dek pakirim nak, waang bana nan sanang ati kalau datang. Ha, jadi apak-apak, kalau ado ndak mancaliak urang gaek, lah sapakan ko, ha, bisuak pailah. Ya kan? Itu tugas awak. Dari beliau kita ada, dari beliau kita cerdas. Ya kan? Dan berapa beliau, kaum muslimin, para jamaah, mendidik kita. Iya kan? Ah, tapi awak urang gaek mintak baleh jaso, ndak? Ndak buliah. Jadi, Nabi samo sasayangnyo ka minantu bansaik jo minantu kayo, jo anak bansaik jo anak kayo. Anak awak ka tajadi mode itu mah, Pak. Ado kayo, ado bansaik. Iya kan? Ah, nan bansaik ko anak, dek ayahnyo jo amaknyo ndak saba, caliak di kau tu, ah. Uni kau, lah tabali dinyo iko, iko itu. Kau anak se nan bagalapurannyo. Iya kan? Ah, mintak carai se lah ka laki kau tu lah. Ah, tu batambah lo doso ciek lai. Mamisahkan silaturahim, kasih sayang anak jo minantu. Iya kan? Ha. Dalam iduik ko tirulah pisang, Pak. Pisang lai ado babuah duo kali? Indak. Tapi nyo babuah nan sakali tu, Pak. Bisa dibuek ripik pisang, bisa dibuek godok pisang, bisa dibuek pisang kipas, bisa dibuek pisang sale, bisa dibuek pisang krispi, bisa dibuek Nagosari, lapek pisang. Iyo. Ciek pisang tu sakali se babuahnyo. Buahnyo bisa diolah bermacam-macam kue. Jadi, tirulah iduik sarupo pisang. Iduik hanyo sakali juo, umua nan indak panjang amek, tapi bapantang mati mangarisiak, sabalun buah mangalupak, walau jantuangnyo lah taulua. Pagi dipancuang patang tumbuah, dipapek bataruak juo, cako regeh kini badaun. Nyampang isuak babuah kuniang, manyirah sabalik tandan, makanan urang sanagari, pipik jo buruang barasaki. Dek lah sampai niaik mukasuik, maagiah guno bakuliliang, indak tarago ka ditundo, inyo ka rabah tumbang surang, tunggua lapuak jatuah ka bumi. Niaik sudah, mukasuik sampai, jaso indak dikana lai, cukuik nan satu manilainyo. Sekali tapi berkesan, sebentar penuh kenangan. Ako dapek awak sarupo pisang tu. Jan sarupo kacang miang. Minantu gata tasabok di muncuang awak, anak gata tasabok minantu awak, tetangga gata, urang kampuang, itulah kacang miang atau bio-bio. Kalau dicaliak bantuaknyo saroman jo kacang paga, Pak. Buah labek baduyun-duyun, bantuak sarupo kacang paga, aluih bak anak bulu kuciang. Itulah miang sabananyo. Kok dapek di miang bio-bio, manggata sabatang tubuah, jo jantuang-jantuang mintak digawik, baralah sakik ka padiahnyo, tanyo ka urang nan lah kanai, ambo alun mancubo lai. Itulah jalan infak untuak pambangunan musajik. A bedanyo infak jo sadakah? Kalau sadakah ndak ado pitih, awak bisa jo basadakah. Jo galak. Bara kali ibu galak jak pagi? Itulah sadakah. Tapi kalau kotak tu ilang, jan galak se. Nampak kotak tu lalu di tapek awak. Ndak baisinyo. Ya kan? Lai baisi tadi. Nah, lai. Nyo ado lo kawan, nampak urang ka manjalanan kotak, ko nyo purak-purak lalok. Nyo caliak sajo suduik mato tu. Lah talampau kotak tu, ko nyo jago lai. Nan rugi sia? Dia. Ndak sempat kita berinfak sekarang, apakah kita dijamin hidup malakik pagi? Jadi, berbanggalah bapak dan ibu yang telah maisi katidiang tadi. Apak janjian subuah bisuak, alun tantu iduik lai. Ambo ragu ko nan lah maunjua-unjua duduak ko, antah lai ka sampai umua sampai pagi, antah baa. Lah banyak nan sakik, lutuik sakik, paho sakik, pinggua sakik, pinggang sakik, tapaso mau. Lanjut. Jadi, Ali ko dek bansaik, istri sakik lo. Ndak ado nan nyo makan. Batanyolah nyo, inilah seorang suami yang baik. "Adinda, a nan ka lamak, keceklah ka abang, abang usahoan mancari." Kato istri baliau, anak Rasulullah, "Nan ka lamak di ambo kurma mudo, supayo ka rakuang ko tawa rasonyo, sejuk." Apailah Ali bajalan sabalik kampuang tu, ndak ado kurma mudo tu. Taruih ka pasa, ciek lo urang manjua. Ndak bisa diago. Lah bajadi arago 1 rial, dipareso dompet, ndak baisi pitih tu. "Pak, jan apak jua ka urang lo ndak, ambo japuik pitih pulang." Tibo di rumah, ndak ado lo istri ko bapitih tu. Akan bansaik nah tu. "Lai ado tu Da buah tu?" "Lai." "Ah, Uda jualah kain ko ah." Ah, dijualah kain ka Rombengan, ka pasa Rombengan. Dibali urang sarial. Baliak Ali ka pasa, baliak ka tampek buah-buahan tadi. Dapeklah buah-buahan tu. Gadang atinyo, iko nan ka lamak di istri. Tapi baru 100 meter bajalan, basuo urang tasungkua di jalan. Nyo batuak darah, nyo manangih-nangih mintak tolong. "Nak, tolong apak, Nak. Apak jak tadi jatuah, lai ndak ado urang amuah manolong." Kironyo dari muluiknyo kalua darah jo nanah. Busuak. Ya kan? Ali ko karano urang taat, Pak, nyo duduakan apak ko. Nyo tahan se busuak tu, nyo barasiahan. "Sakik apak, Pak?" "Ambo sakik paru-paru, Nak." "Lah lamo?" "Lah lamo, Nak." "Lai baubek?" "Jo ambo ka baubek, pitih ndak ado. Buah masak tagantuang tinggi, ka dijambo tangan tak sampai, ka dijuluak pangalan patah. Urang rumah apak, Pak, sajak ambo pansiun, ambo nyo usie je." Iyolah, kurang aja anak padusi model itu lah, ya ndak? Sayang kutiko laki karajo sen. Ndak karajo laki lai nyo usie. Jan ditiru lah dek urang kayu tanam itu, ndak? Sabab samasonyo sehat, lah banyak jasonyo ka awak. Lai makan apak, Pak? Lah sapakan indak makan, lah tambah lamah badan. A nan ka lamak dek apak, kecek Ali ko. Kurma mudo, nak. Lai ado di tangan Ali? Lai, bara? Ciek. Ali ni apa katanya ketika itu? "Ya Allah, Engkau tahu istri saya sakit. Dia kangen dengan buah ini. Tapi istri saya masih muda. Orang tua ini sudah lansia, badannya telah lemah. Ya Allah, saya potong kurma ini untuk istri saya sepotong, untuk dia saya sedekahkan, ya Allah. Sembuhkanlah sakit orang tua ini." Anyo karek dek Ali, Pak, nyo agiah nan sakarek. Setelah membaca bismillah dan doa-doa, dimakan oleh orang tua tadi. Sebentar berproses di dalam tubuhnya. Ndak bara lamo doh, ndak menunggu sajam, ndak ado nyo batuak darah. Lah berseri mukanyo baliak, talok dinyo duduak. "Pak, baa rasonyo badan apak?" "Jauah parubahannyo, nak. Tarimo kasih, yo." "Lai ka talok dek apak bajalan?" "Insya Allah." "Ndak ka bantahan apak doh, ndak usah lai, lai talok." "Ambo pulang lah yo, Pak, istri ambo sakik lo di rumah." "Pulanglah, nak. Tapi nak tagok na tulang apak, ang tinggalan nan sakarek tu lai." Kalau awak Ali, bah, mati se lah gaek lai. Iko bini den sakik tu di rumah. Iko nan taragaknyo. Lah den agiah sakarek, gaek mintak tu sakarek. Tapi imannya luar biasa. "Iko, Pak, makanlah, Pak." Cuma inyo ka barangkek pulang, tatagun-tagun jo langkahnyo bajalan. A nan ka disabuik ka urang rumah beko. Urang rumah taragak jo itu, inyo sakik, nan bajua kainnyo, nan dibawo pulang ndak ado. Ya kan? Kok dapek urang rumah nan bacilalek di bibia, mantiak. Ya kan? Lah jaleh kain den nan jua kalera tu, ndak ado nan bawo pulang. Untuang sajo bini Ali tu anak Rasulullah. Namun Ali ko taseok-seok jo langkahnyo. "Ya Allah, nan ka ambo bawo pulang ndak ado, ya Allah. Istri ambo itu ko nan taragak. Tapi ambo yakin, ya Allah, Engkau pasti mambantu ambo," cek. Keyakinan nan sarupo itu tu, Pak, nan ka kito tanamkan dek urang kayu tanam, supayo musajik ko capek sudah. Lai tadanga dek Apak tu? Ha, lai tu. Ado ndak nan sabansaik Ali tu kini, nan datang di musajik ko? Ado? Eh, ndak ado. Ambo doa na Apak-apak kayo sado. Indak na kayo, tapi dapek pitih untuak mambantu manyiapkan musajik ko. Taruih masuak saham awak, nyo buekan dek Allah rumah di sarugo. Tibo Ali di laman, Bu, baitu kecek matonyo. Istrinyo tadi lah pakai hand body harum, lah bajilbab panjang, mukonyo lah cerah, nyo tersenyum. Inyo lah mangecek dulu, "Bang, capeklah siko, Bang. Ambo bangga punyo suami samo abang. Dalam miskin, abang lulus diuji Allah. Urang gaek nan batuak darah tu ndak urang tu doh, Bang. Kecek ayah, kecek Rasulullah. Beliau itu malaikat yang menguji abang. Ternyata abang lulus dalam ujian. Inyo kan lari tadi yo, Bang?" "Iyo. Lari inyo di muko ambo, nyo ka rumah awak, Bang." "Manga?" "Mambawo ubek untuak ambo." "A ubeknyo?" "Buah kurma mudo nan taragak ambo tu. Baitu ambo makan buah kurma tu, Bang, pucuak kawa, pucuak kapelo, masuak nan tawa, kalua nan biso. Alah sehat ambo baliak dengan kehendak Allah." Bang, gadang ndak ati Ali? Ah, ini orang pemurah, Pak. Ado se jalan kalua dek Allah. Tidak berbelit-belit, mudah saja. "Bang, ado bungkusan di ateh meja, Itu dititipkan dek apak tu tadi untuak abang." "A isinyo?" kato Ali. "Ndak tahu ambo doh, Bang." "Baa kok ndak tahu?" "Iyo, ndak ambo caliak." "Baa kok ndak dicaliak?" "Bukan untuak ambo, Bang, tapi untuak abang. Ndak berhak ambo mancaliak dulu doh." Bara lo ka jujurnyo bininyo. Kok bini apak, lah nyo kakeh malakik apak tibo tu. Nyo pareso dek Ali, kironyo 10 buah korma muda. Ado lo surek di bawah tu, dibaco dek Ali. "Ali, ada upah untukmu lagi di dunia ini. Di sana itu ditambatkan seekor kuda betina yang sangat indah dan bagus. Kalau kamu ingin berternak kuda, Allah ka manyuruah kudo tu baranak 10 kali satahun." Kok kudo 10 kali satahun, Pak? Alai ka manyabik rumpuik se awak tu. Tapi kok anak bini baranaknyo 10 kali satahun. Bara ka tacarian. Tapi kalau engkau ndak ingin beternak kuda, juallah. Engkau tawarkan kuda itu 100 dinar, akan dibeli orang 1000 dinar. Kalau engkau tawarkan 1000 dinar, orang akan beli 10.000 dinar. Jadi, batambah maha dibali urang. Lah basobok Ali jo kudo tu, Pak. Duo kali tinggi Ali tu tinggi kudo. Kudo gadang tinggi, rancak. Rupo Ali ko, Pak, iyo urang taat namonyo. Indak lo cangok na jo pitih. Kan? 50.000 dinar sajo nyo tawarkan. Hanyo bali dek urang tu 500 dinar. Nyo curitoan ka Rasulullah. Ah, kecek Rasulullah, "Ali, engkau adalah seorang adikku, menantuku yang sangat luar biasa. Sajak dari urang batuak darah tadi, sampai urang mangabekan kudo, jo mambali kudo, itu jo urangnyo tu." Iya kan? Itu malaikat. Bergembiralah engkau. Jadi, Ali tu dijamin masuak sarugo. Dek pamurahnyo. Jadi, sadakah ko, Pak, banyak mambela awak. Belaan nan partamo, nyo ganti dek Allah balipek gando. Di dunia. Iya kan? Mati awak nanti. Ya'tur rajulu fi qabrihi. Setelah terbujur mayat di dalam kubur, idza utiya min qibali ra'sihi, maka datanglah malaikat ingin menanya dari kepalanya. Dafa'atut tilawatul Qur'an, maka dia dibela oleh bacaan Al-Qur'annya. Jadi, mudah-mudahan anak ibu-ibu muda, ibu-ibu muda, yo, mudah-mudahan sarupo ustaz awak nan baco Qur'an, nan jadi imam tadi, santiang-santiangnyo anak ibu baco Qur'an. Bacaronyo, ya, kita didik seperti itu, disarahan ka guru nan pandai. Iya kan? Guru tu santiang malatiah bagaimana memperpanjang napas. Itu ada latihannya oleh guru. Iya kan? Cubolah danga Pak Sar'i bin Sumin, Muammar ZA, tigo barih alun abih angoknyo. Nah. Iya kan? Nah, ini ibu-ibu, bapak-bapak, itu perlu latihan. Orang yang hebat membaca Quran itu, dipahaminya, diamalkannya, datang malaikat ka mananyonyo dari kapalo, dafa'atut tilawatul Quran. Dia dibela oleh Al-Qurannya, malaikat itu pergi. Ya Allah, nyo dibela dek bacaan Al-Qurannyo. Kecek Allah datang dari kakinyo. Idza utiya min qibali rijlaihi, datanglah malaikat dari kedua kakinya. Dafa'atul masyiyu ilal masajid. Maka dia dibela, mangecek kaki tadi ka malaikat. Ambo nan maantannyo taruih salat bajamaah ka, ujan paneh arinyo bajamaah jo ka masajik. Jadi, urang nan rajin salat bajamaah ka musajik ko, Pak, nyo tanyo ka kakinyo dek malaikat tadi, nyo bela dek kaki tu. Ha. Tapi kaki nan tak mancilok tarompa urang. Ya kan? Idza utiya min qibali yadaihi. Pindah ka tangannyo, kecek Allah. Pindah malaikat ko mandatangi mayik di kubua tu dari tangan. Dafa'atus sadaqah. Dia diimbila oleh infak dan sadakahnya. Jadi di kubua lapeh awak dari azab kubua karano banyak bainfak. Itulah, bapak-bapak, ibu-ibu, curito kito malam kini dalam rangka memuliakan tahun baru Islam. Kesimpulannyo, kalau kito kikir di tahun 1446, di tahun 1447 ko kito jadi pemurah. Amin ya rabbal alamin. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.